Beth yw o'r mynydd i'r môr? Prosiect sy'n cael ei cynnal gan RSPB Cymru mewn partneriaeth gwirfoddol fydd yn ehangu yn ystod yr flynyddoedd nesaf. Ar hyn o bryd, mae'r prosiect yn cael ei ariannu gan Endangered Landscapes Programme. Mae o'r mynydd i'r môr yn canolbwyntio ar ganolbarth Gymru, o copa mynyddoedd Pumlemon i'r môr y Mae Ceredigion, felly'r ardal o Fachynlleth i Aberystwyth. Nod y prosiect ydy cydweithio gyda pobl lleol a meddwl yn greadigol yn sut allwn ni wneud yr ardal yma o Gymru yn well byth i fyd natur, i'r pobl lleol ac hefyd hybu economi'r ardal. Sut? Wel, drwy broses o cyd-ddylunio. Ond beth yw cyd-ddylunio? Wel, mae'n proses ble nad oes neb yn gwybod ble'n union rydyn ni'n mynd ar y dechrau, a hynny'n pwrpasol. Mae'n broses sy'n creu cyfle i ni holi'r cwestiynau a chanfod yr atebion gyda'n gilydd. Beth yw'r amserlen? Mewn proses cyd-ddylunio, mae modd i'r amserlen newid, a hynny'n eto'n bwrpasol mwyn sicrhau bod digon o gyfle i bawb gymryd rhan ac i ymateb. Ond yn fras, yn ystod yr Hydref a'r Gaeaf flwyddyn yma, rydym yn cyd-ddylunio'r weledigaeth. O'r Gaeaf mewn i'r Gwanwyn flwyddyn nesaf, fyddwn yn cyd-ddylunio'r themau a'r meini prawf. A wedyn o'r Gwanwyn a'r Haf ymlaen, byddwn yn meddwl am cyd-ddylunio'r syniadau am ymyriadau neu interventions efo'n gilydd. Sut allwch chi gymryd rhan? Diolch am holi! Rydym am wneud hyn mor hawdd a posibl i bawb. Gallwch ymuno mewn un o'n gweithdai. Gallwch cynnal gweithdai eich hunan efo'ch ffrindiau neu fel rhan o grŵp lleol. Gallwn ddarparu pecyn syniadau eich helpu gyda hyn. Dewch yn rhan o'r tîm dylunio ni. Cwblhewch ein holiadur ar-lein, neu gallwn ni postio copi i chi. Neu cysylltwch gyda Llais, swyddog datblygu'r prosiect sy'n byw yn yr ardal ac wastad yn barod am sgwrs. I ddarganfod mwy ac i ddod o hyd i'n manylion cyswllt, ewch i'n gwefan ddwyieithog www.ormynyddirmor.cymru.